Hyang Sepuh Jagat. Yatu pinaka nateng maruanten di kandang marga tiga. Wonten balu waduan putra sabi. Raja. Oh, perang lawan Bung Sira Tuanti. Oh, sanabah maruanten di kandang sikidan. Suksma rituasira duata. Angatan wateking waduanku, petak janda kabeh maruanten di kandang jagat. Sok-sok merana, rubuh gering, ngebak maruanten di kandang jagat raya. Apa ya menawi samangkana? Yaduh, anggo suksma rituasira ing ulun wirta manti. Manawa kirang ikanang yadnya. Manawa kana singsal. Oh, samangkana. Oh, tinian lira mangkin wipraya. Nyat pada lawaning sira, Hyang Betara Lima Pada. Lamakana sida. Peparang magenu wirasa lawan sira Hyang Sepuh Jagat. Oh, Sang Tabih Singgih. Hyang Hyang Lingga, Lingga Buana Petani. Jaya teki sisi ancam tinggal iki. Ilang sapu jagat. Oh, bedog luir kai mangké. Lah kéné. Tumedun, tumedun, jeng ngandika paduka betari. Namo Maksaman ripadani paduka betari. Maka guru mikanang madya pada wiparaya yata cemetung juga panapakan ikanang siti. Luar samian sira maka nati kanangan. Yete. Wonten kakedu. Wonten kakedu. Walu adi, adi. Hukum sira yang, yang. Iya. Ida. Antiang awas-awas ida kramane kanang. Sang Hyang Sapuh Jagat maka nata di kanang rakungan itu. Kéwala wantah kakenur muhun sira Sang Hyang Lingga Buana. Weparaya pagendu wirasa juga lawan nginganika. Om Samang Panu Kayu Kayu Saturan. Rohana pada tumutun tumutun telinga. Déwa Sang Hyang Sapuh Jagat Kuhingan. Makadiang punapa kija. Lajeng wikene lawan kelawan sira Sang Hyang Linggabuana, maka nah napi nikanang Ratu menawa randa kang sri jakarya wistariatene lawan sira. Oh, sama saudara Linggabuana. Oh, sira yang sapuh jagat kang tamu matur. Oh, sama akena. Wakulun yang Linggabuana jenengan iki. Guru yang sapuh jagat. Ulun yata mukah yogan dengan iki. Apa yata nyertani sama kali? Nyat padu sira sapuh jagat iki. Apa anu kawiyopada? Katiba maring kanak jana kaweh paruwatane kanak jagat. Sap-sap kalada, grubug kering. Pan pegaratan paruwatane kanak paya padi. Yata demi saya. Sira yang sapuh jagat, apa dak keluar jengingane keluar kemati. Lomokan sida. Paduka Hyang Linggabuana. Sik lawaning sira, wong sepuh jagat kuwi kemati. Ora mangkat luwih saudara sira Sang Hyang Sapuh Jagat. Sang Hyang Sapuh Jagat ayu manas tapa inganiku. Nimitanyan yata manguh atama lara anikanang jagat ayu. Ngoro telen sangkali pinaka wenian maka yang yang nikanang. Muarya pada, ya tuan awe payu. Apan ida maka nata sida juga. Ya tuan awe kanang yata amar ista maru nikanang jagat ayu. Niat yantu di dini prasida manguh apa di kanang. Kerja kunang sri di kanang negara. Iwala ayu kita mujara kanu. Luar lampah kita. Mulari kanang liannya nora sangkaning singsal kita kali kanang liannya. Maka dirinya prasida kerja. Sinu kani kanang jagat. Sakanani kanang malu. Wenang juga. Maka yang yang adi kanang jagat raya. Dirinya prasida temudun marung di kanang pertiwi. Berparayuh anyapu maka lalu dikenani kanang jagat raya makanya. Oriu sangarana sujari yang Linggabuana. Tansah lila rituasi yang sapuh jagat. Tansah mangkana kayu kayen saturan ingan iki. Roh mangke pepareng. Nyapada lawaning sira yang yang giri putri giri pawati. Yan mangkana pepareng, pepareng keprilapak sira, maka yan lima panu pepareng banyak pada lawan sira Sang Hyang Giri Putri Natan Sisi. On sama kanu laki nak manis. Yang satu kata lampah. Déwa. Loh pada amit di kandang lungguh tu. Beparaya. Gumenep lawan sira Sang Hyang Giri Putri. Maka yan-yan di kandang jagat raya. Dini sida tumudun. Anyapuh sekarang di kandang. Sarwa mala, sarwa klesa, sarwa papa, sarwa wina. Kalawan di kandang sarwa roga. Mabener kaya kayang sojari ngadiki. Lan samangkana lakedah. Sigra-sigra tom-tom gumatur. Waduh lawan sira. Waduh. Sia. Pakulun Paduka Betari. Maka hyang-hyang di kandang jagat raya. Sigra-sigra pada turun napakan di kandang siti. Dina prasida, iya tu anyapuh marga lara wingenan di kandang jagat raya mangkada luwih rapian ira. Putri Dewi Sri Marmata Dewi Uma Gangga Saraswati. Gayatri Dewi Wisnawi. Piatu pangastuti Hyang Hyanging Betari sapuh jagat. Hyang Hyanging Lingga Buana. Piatu maka nata muang ikanang pantitan ikanang buana. Wantian berperaya. Wiprayan ira tumedun sira Hyang Giri Putri. Mapan ira tan leng maka hyang hyanging purusa, hyang hyanging pradanda. Tansah pinaka Hyang Sunya Nipada, Sang Hyang Sunya Merta. Maka utpeti setiti, pralinaning ikanang tribuana. Ontian tumedun sira Hyang Giri Putri. Ontian yata, otinak-tinak, luur gunung Mahameru pasira. Wonten ya. Kocon prasana kira maker. Nanda. Hyang Hyang ing sapu jagat. Toya ingandika maka prasanak sira Hyang Giri. Kena, kena para bukit kene. Oh, Sang Toga Singgih. Sira Hyang Hyang Sepuh Jagat. Pun ngogah yogan jenengan iki. Abet! Apa anu rencana? Katiba wonten ing kandang jagat raya. Yata nimirtania. Sira ulun katekani Hyang Hyang Lingga Buana. Pun pada ling-linggih. Sira Hyang Giri Putri luwih kai mangkin. Uriwus kala iyata saturangina akhir. Undut. Hyang Hyang ing sapu jagat. Pangkatiang parani kedang pengendan jagat. Maka kadi tadi kanang Ratu patut lawan Sri Jangkanu. Siap. Oh, belum maka Hyang Hyang di kanang jagat. Mabener luwih di kanang sampun sira Sang Hyang Sapu Jagat. Dadi luwih nian maparek marara kan di kanang jagat raya. Apan sida juga wus kelari kanang yadnya. Maka punyanya punyudu di mau di kanang jagat raya. Dadi Ya cukari ikanang jagat manguh kakadi kanang malu. Mapan sira Paduka Betari, maka Sang Hyang sangkan ikanang rak, wet ikanang wisyu, kalawan ikanang mercu. Sira Paduka Betari, maka Wet nia, maki sira. Hyang Sapu Jagat kalawan sira Hyang Lingga Buana. Dua paraya aminta sih, walu kewarahanira, dini sida. Anapa maka laruh ikanang jagat raya mangkana. Maka prasanaku maka rupingan. Waduh, waduh, ingani. Irika melara aja manastam. Wanda paképoh ikanang jagat. Panendian. Yata maka pangenang ikanang jagat kali luir. Yata. Ri pangenang jagat kali. Yata kabéh ikanang jana. Wani pramada kelawan Widi. Wani pramada kelawan Wiku. Wani pramada kelawan Yadnya, muang adat kelawan Dresta. Ya makit sawit yang unang mati. Mapan kelaran ikang jagat sawit yang yata pamréntah. Wateki ngajangan kayangan. Sawat di mata kebuta putih. Maka wenang yata ingani kaprasara, tumedun napak jelas siji. Anyuda mala, yata, mapedito, yata. Pinaka panglepuh ikanang jagat. Yan makada. Luir pangastikané rang sira Paduka Betara. Antian tan kawedi apa kepareng. Lawan sira Paduka Betara iwang sira Sang Hyang Sagung Jagat. Keparaya anang apa karo ikanang jagat raya. Nana, hyang-hyanging sapu jagat natan ikanang jagat. Nana hyang lingga buana. Maka wiku nikanang jagat. Enak yata pepadanga. Angaris titi kanang jagat. Kawingking, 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 pepadang lumut lawan sedia. Oh, yan mangkana. Oh, mangkana sida, sida. Oh, no, pada lumut sedia. Sang Hyang Sapuh Jagat. Sida-sida pepadang tumut lawan sira Hyang Betari mapayan ikanang jagat. Diparaya ngarkana sida. Wah, omong kanda pakulun paduka Betari. Roh kena pada sida, wah, ini. Jangan lagi tanah lu, ya. Maka ruang serana kanila Betari kabeh. Eno, mangke peperai raga. Ngorang sukiat kunang busana. Déwa Sang Hyang Sampur Jagat. Nah, pamrajan sida mijil akana. Luir kawisayan ri kalaning kanang rangsuk kadikanang busana. Kena pada lumarisa, kena pada lumarisa. Singgih. Waduh, Betara jenengan. Toya tonton akéné. Ilang sapu jagat bipraya rangsuk kunang busana. Awas, awas, Sri Hyang Giri Putri, rikanan Sri Hyang Sapu Jagat ngrangsuk kunang busana. Lumaris, lumaris, lumaris. Om Statu Yatu Aku Sandi. Oh, gelung aku candi, makuta gunung gedé. Oh, busana aku lintang terang tadi. Luir kapinawa yata maka tegan. Nada Hyang Lingga Buana gelar kedikanan kegelaran. Oh. Nuh. Sini. Wonten Paduka Karana Sita ing lepuh di kanang baturan Sita. Ongeng ida sira Sang Hyang Lingga Buana. Kéwala tonton akan yayati sira Sang Hyang Lingga Buana. Rikala ning lepuh di kanang baturan. Riwasane kacida. Kamu sira Sang Hyang Eka Kala, Sang Hyang Dwi Kala, Sang Hyang Tiga Sakti, Sang Hyang Catur Wana, Sang Hyang Pancasona. Maka pungkat ni kanang sira Sang Hyang Nukupi Wana, maka hararina. Mangkana, mangkana. Nene. Hyang Sapu Jagat. Lila ritual sira makan. Lumaris, lumaris tegap pakai dengan gelaran. Oh, selimpat aku dari kandang basang ayam. Oh, kekudung ada. Ngajak ikanang. Dulu raya. Nanda, loh dengan pada lila-lila lawan. Waduh, melah kanikanang kelawan. Sida. Matan kawujudan wirang sida sayang. Oh, lilu, lilu prasadi. Wah, cemana pesrian diri. Luwih ento matur kabeh. Ada dadi. Lilo, lilo itu asing sangkai. Kula nuwun pada. Angalila cita, angéka cita. Luwih niang yata. Tan wani luwih lah. Wajah kani kanang ketak cantik. Déwa. Sang Hyang Sambung jagat nika. Conto anak ada luwih kamanira Paduka Batari. Beri kalamian anu malu kadi kanang guru, luwih kaya siapa katun itu. Ancak yatnang buku ati menurut keduanya. Cekap yata kandang wénten dia. Pelungguh yata. Kala wénten kandang dalem durga laya terus. Ancak mijilang kari kandang. Tirta Sanjiwani yata kinaran. Amangkana samangkana. Menawa mabener saturante, yan ingsun nalungguh marikanang. Hyang Lingga Buana, yén sira Hyang Betari alungguh marikanang kiduling désa, apa yan tekaton désa? Yan alungguh maruta di kandang daksina. Marang dalem cukup sira wani. Luwih yan kati sira Sang Hyang Durga Dewati apa teman? Kunang sira maweh apa di kandang kita malah di kandang. Inja kamu ayo. Angwa, angwa, sakana di kandang malam, angwa, petakun. Oh, bukan don jajan ke di sini, bukan kali. Ah, luar biasa, betul, jajan babang. Amarap-arap, baru dari kandang orang sira paduka menang. Nanya. Yan sira Hyang Betari alungguh marikanang pacimaning désa. Apa katon désa? Oh, alungguh yata maruwata di kandang pacimaning désa. Sira Hyang Laksmi Dewati Ratu Sing Sandi. Jenar kandang wandani. Alungguh yata maruwata di kandang dalem sumiono tuane. Om jilakani kandang. Tirta Kundalini Natana Sing Sandi. Samangkana, samangkana. Nanda. Hyang Lingga Buana, yan sira Hyang Betari lungguh marikanang lorning désa, apa katon désa? Yan Paduka Betari anu maruta di kandang utara. Sang Hyang Nini Dewati Makokaran. Marang dalem kadewatan wenang sira ngastawa. Wenang maweh kapalikanang kita. Marani kanang tirta pawitra, ambukat ngebor sakanani kanang sarwa duka, marani kanang jagat raya. Yan marikanang madyaning désa, sira Hyang Betari alungguh. Siapa kat? Yan maring madyaning désa, Hyang Betari Dewati, Hyang Giri Putri. Maring Dalem Darma Wisésa Wenarwa. Nang pawéntenan Tirta Maha Merta, Tirta Gamana, Tirta Pura Tirta. Iya to ngruat sekanan kanang mala papa petaka manusia kanang jagat. Mangkana. Nanak yang sapu jagat yang lingga kuat. Risampun jangkep kita lungguh marikanang Panca Dalem. Ya tuang ijel kanikanang Panca Tirta. Mangké ngadeg kita makarua. Sira Hyang Betari piprayan ngucaraken sarining panglukatan cakra geni wisis. Maka sadar. Ong mesem manglebur sanan papa petaka panca bayani kanang swadis. Oh, yantung mangkana sira-sira. Oh, mangkana sira-sira jenengan iki. Wah. Aku ngelaraken namutaraken angrehaken Sang Hyang Cakra Geni Wisis. Ong seng satru, ong seng satru. Ong seng kering teka geseng lingsem lebur teka lebur. Ong geni pertiwi marikanang telapakan. Ong geni kumiwan marikanang betekan batisku. Geni bogol bongol marikanang socan bas. Geni bega marikanang tutku. Geni pupus marikanang pan. Geni udet marikanang purusku. Geni pupet marikanang pungsan. Geni kemar marikanang susunku. Geni cakra wisésa marikanang telapakan tanganku kiwa tengen. Geni muruk marikanang lambianku. Geni bayu marikanang ilung. Geni kuwera marikanang kananku. Geni mandi marikanang ilang. Geni agung marikanang pangadeganku. Nih aku angbakin jagat. Terus menit terus pun angeseng satu, angeseng satu, angeseng kering teka lingsem libur. Ciak! Menawa cekita, wana gering prapta marikanang kidul désa. Gering Betara Brahma kita kalah. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan tujuh rang-rang candra, sanan pemala pemali mabayu, sanan petaka japa mantra manusia. Ada tan kuasa tumiba marikanang jagat. Tumiba marikanang jananku kabeh. Teka gengseng lingsem lebur, teka lebur, teka lebur. Apan aku atapakan. Ciak! Yonana gering prapta marikanang pascimana désa. Gering Betara Brahma kita kalah. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan tujuh lokran jana, sanan pemala pemali mabayu, sanan petaka japa mantra manusia. Ada tan kuasa tumiba marikanang swadésan, marikanang candra. Teka gesang lingsem lebur, teka lebur, teka lebur. Apan aku bawakan. Ciak! Yan ana kita geling prapta marikanang lor ini. Geling Betara Wisnu kita maluan. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sananing pemala-pemali bebayu, sananing 70 tracana, sananing petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumeba marikanang swadesa marikanang jagat. Teka gesang lingsang lebur, lebur, lebur. Apang aku pawakan. Yan ana gering prapta marikanang purwanti. Gering Betara Iswara kita maluan. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan 70 tracana, sanan pemala-pemali bebayu, sanan petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumeba marikanang swadesa, marikanang janan buka. Teka gesang lingsang lebur, lebur, lebur. Apang aku pawakan, atapakan jadi. Siap. Yan ana gering marikanang. Dur. Gering Betara Surya kita kaya. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan 70 tracana, sanan pemala pemali, sanan petaka japa manusa. Pada tan kuasa tumeba marikanang swadesa. Marikanang janan tu. Apang aku pawakan geni teka gesang lingsang. Yan ana gering prapta marikanang soring desa. Gering Betara jagat kita. Sanan gering. Sanan buta kala dengan. Sanan 70 tracana. Sanan pemala-pemali bebayu. Sanan petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumeba marikanang swadesan kuwi. Marikanang janan ku makabehan. Teka gesang lingsang lebur teka lebur teka. Apang aku atapakan geni. Apang kita gering. Tanpa daging, tanpa darah, tanpa otot. Logor gesang lingsang lebur teka lebur teka. Apang aku petapakan. Siap. Nanda, Hyang Lingga Buana. Nanda Hyang Sapu Jagat. Apan Hyang Betari kelawan kita bos anapaki kenang siji. Maka sedaya. Anyuda mala, angrapuh, panca baya papa petakani kanan, gering muang merana merkenang. Lumaris, lumaris, poingan. Pokoknya, apa dari wus angawat maka malu di kanang jagat. Luir ngan prasida kerja di kanang jagat raya. Mangkana nger pengenali kanang pretak jana kabeh lawan sira pada kabeh. Omong panyuju, sira Hyang Sapuh Jagat, sinaturaken parama suksma, ring linggih jeng paduka Betara Jenengan. Apan sampun sira napak kanak siji. Wong luhur sangsara malih. Apa bedake? Lok mangkya tulak yatu mari kanang linggih. Mangkana sinaturaken sira Sapuh Jagat. Nana lur tua sira Betari. Angeton bab jadi kanang krama. Tunggil kanang nata kelawan wiku. Muang sih sira Hyang Betari Penaga Hyang marikanang kayangan. Pada lumaris, pada lumaris mulih. Palungguh marikanang kayangan. Wah, yan mangkana sing ya. Pada lungguh baru nikanang kayangan, bukti ya nikanang merta mangkana. Omong kalau laki-laki manis.